amiguitos, hoy estoy acá en un lugar muy bonito donde hay la naturaleza que se llama Santa María del Lago. No sé si lo estoy diciendo bien, nunca me aprendí eso. Y entonces hoy quiero mostrarles la naturaleza para que pues vean lo bonito que es estar en la naturaleza y no por allá en otros lados. Pues acá nos encontramos un pato. Y no sé si no sé si se pueda ver bien, pero y vamos a perseguirlo. Allá está, allá, miren, allá, donde está mi hijito. Miren, ¿sí lo ven? Allá, ahí, eso. Uy, casi me caigo. ¿Sí lo ven? Ahora sí. Espérate que sí sé en dónde voy. Ya hasta acá llego porque ya sigue un poquito de tía, entonces. Pero miren, ahí está. Amiguitos, miren, él es mi papá. Él es el que me está acompañando.